Helo bawb, diolch i chi am ymuno. Ni'r sesiwn Safon Uwch ar gyfer hanes, a fyddwn ni'n canolbwyntio ar uned 4 a cwestiwn 2 a 3 heddiw. Felly, mlaen at Mr Rumble. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr a croeso i chi sy'n ymuno gyda ni'n fyw a i chi sy'n gwylio'r recordiad. Fel gath i sôn jyst nawr, fyddwn ni'n canolbwyntio ar uned 4, cwestiwn 2 a 3. Gan bod cwestiwn 2 a 3 yn union yr un peth, really. Fy enw i yw Aled Rumble, dwi'n athro hanes yn ysgol Bro Pedr yn Llambed. Felly, uned 4, mae yna 2 adran neu ddwy adran, sef adran A, adran B. Nawr, adran A, mae yna 2 ffynonell a 1 cwestiwn orfodol. A dyma beth oedd ffocws y sesiwn wythnos diwetha. Felly, os ydych chi wedi colli'r sesiwn, dwi'n awgrymu bod chi'n mynd nôl i'r recordiad a gwylio y sesiwn ar adran A. Fydd hyn o'n canolbwyntio ar adran B, hollol wahanol, yn amlwg o ran cynnwys y cwestiynau, ond hefyd o ran y techneg aroliad fydd angen i chi meistroli, a bydd yr amcan i asesu hefyd yn wahanol. A bydd yna 2 cwestiwn, a gewch chi opsiwn fan hyn, gewch chi ateb cwestiwn 2 neu 3. Nawr, wythnos diwetha, ges i ryw fath o ewn ni alfer midlife crisis, a nes i gweud bod y 2 cwestiwn yn adran B yn orfodol. Ddim yn siŵr pam wedys i hwnna, felly ymddiheurio hwnna, gewch chi dewis cwestiwn 2 neu 3 yn adran B. Mae'r 2 adran werth 30 marc yr un. Felly mae'n bwysig bod chi'n gwario yr un faint o amser neu eitha tebyg yn adran A ac adran B. Nawr, mae uned 4, bydd llawer chi'n gwylio hwn, yn gwneud opsiynau gwahanol o fewn uned 4. Efallai bod chi yn gwneud opsiwn 3, diwygio a ffrotest. Nawr, yr opsiwn mwyaf poblogaidd yw opsiwn 8, yr Almaen, ond does ddim ots ar gyfer hyn o pa opsiwn fyddwch chi yn gwneud. Dyn ni ddim yn edrych ar adolygu'r cynnwys, dyn ni'n edrych ar yr sgiliau, y techneg aroliad ar gyfer uned 4. A mae'r sgiliau, yr amcan asesu, yn union yr un beth os chi'n gwneud opsiwn 1, 3, 5 ac yn y blaen. Nawr, dyma os chi'n cael hwn yn gywir. Mae cwestiwn 1 yn canolbwyntio ar amcan asesu 2, a mae cwestiwn 2 yn canolbwyntio ar amcan asesu 1, sef dyma beth fydd amcan cwestiwn 2 a 3 yn canolbwyntio arno. Dyma beth yw ffocws y sesiwn heno. Nawr, a'n mlaen mwy amdano beth yn union yw amcan asesu 1 nes ymlaen yn y cyflwyniad. Nawr, mae'n bwysig i fi, un o'r pethau cyntaf fyddwn ni'n gwneud yw adeiladu eich dealltwriaeth chi. Sicrhau bod chi yn deall yn union yr hyn sydd o fewn eich opsiwn chi. Felly, mae'n amrywiaeth o ffyrdd i adolygu, a na i ddangos cwbl o technegau i chi nes ymlaen, ond dyma rai o'r rai dwi'n awgrymu. Yr un ffordd o adolygu, really, ar gyfer uned 2 a 4 i fi'n bersonol, gan bod nhw'n eitha tebyg, neu mae llawer o overlap yn yr amcanion asesu rhwng uned 2 a 4, a hefyd tipyn o overlap yn y cynnwys. Felly, gwneud llinellau amser, biograffiad, biographies, geirfa, gridiau adolygu, mapiau meddwl, cardiau fflach. Felly, mae pawb yn adolygu yn ffordd gwahanol. Mae'n gwybod yn holl bwysig bod chi yn adeiladu'r dealltwriaeth chi, bod gyda chi'r lefel uchel yma o ddealltwriaeth o'ch opsiwn penodol chi. I chi sydd yn gwylio hwn yn fyw, byddai'n cael ei e-bostio allan i chi. I chi sy'n gwylio'r recordiad, ddyle hwn fod yn atodiad, attachment o dan y fideo. Beth yw hwn yw trefnydd gwybodaeth, mae cybac, nid fi, nid Carlar sydd wedi gwneud hwn, ond cybac, le mae'n cynnwys rhyw fath o checklist o popeth sy'n angen gwybod arnoch chi. Y cyfan bydd eisiau gwneud yw ffeindio eich opsiwn chi, a ar gyfer bob opsiwn mae'n rhyw 2, efallai 4 tudalen o pethau sydd angen gwybod. A nes i sôn, cybac sydd wedi creu rhain, felly maen nhw yn gwerth i'w edrych arno, hyd yn oed bod chi ddim yn gwneud y tasgiau fel y termau llweddol, gwybodaeth llweddol, bod chi'n defnyddio fe rhyw fath o checklist
wrth i chi adolygu. Dyna chi esiampl o un arall. Felly, fe nes i sôn bod cwestiwn 2 a 3 yn canolbwyntio ar amcan asesu 1, sydd yn mynd i fod hanner eich marciau chi. Nawr, i fi, dwi'n gweud hwn i'n disgyblion ni, mae'n rili bwysig bod chi'n deall beth fydd yr arolwr yn chwilio amdano pan bydd nhw'n marcio eich gwaith chi. Felly, mae amcan asesu 1 yn asesu eich gallu i arddangos, trefnu a chyfleu gwybodaeth a dealltwriaeth mwyn daransoddi a gwerthuso nodweddion allweddol sy'n gysylltiedig â'r cyfnodau astudiwyd, gan lunio barn a brofwyd ac ystyried cysyniadau fel bod yn berthnasol o ran achosion, canlyniadau, newid, parhad, tebygrwydd, gwahaniaeth ac yr wyddocad. Nawr, os ych chi'n gwylio hwnna a meddwl beth yn y byd mae boi hyn wedi dweud, peidiwch poeni'ch. Dyna ffordd mae'r disgyblion dy fi yn teimlo pan dwi'n cyflwyno hwn ar y dechrau. Dwi ddim yn wirioneddol deall hwn. So felly, beth mae'n gwneud, gwario rhyw 2 funud nawr yn edrych beth yn union mae'r geiriau yma'n meddwl. Nawr i fi, yn syth, dyma chi rai o'r geiriau allweddol. Nawr, allwch chi ddadlau bod bob gair yn bwysig, ac gwrs ymlaen. Ond i fi fel athro, dyma beth dwi'n gweud disgyblion, edrychwch ar y 3 peth yma. Yn gyntaf yn felyn, eich gallu arddangos, trefnu a chyfleu gwybodaeth a dealltwriaeth. Dangos yr hyn chi'n deall am y pwnc. Yn amlwg, mae eisiau fod yn berthnasol, a mae eisiau fod yn gywir. Mae'n asesu eich gallu i ysgrifennu yn rhugl. Symud lan i'r gwyrdd wedyn, eich gallu i ddadansoddi a gwerthuso nodweddion allweddol. Sut fel canolbwyntio ar y dadle, canolbwyntio ar hyn mae'r cwestiwn yn gofyn i chi canolbwyntio arno. A llunio barn, fel dangos fel bod chi gallu gwerthuso, dangos dyfarniad, judgment. A mewn ychydig, fe rai ddangos chi esiampl o sut allwch chi wneud hwn o fewn cwestiwn aroliad. Felly, yn syml, fi wedi neidio un cam ymlaen. Dyma i chi beth fydd yr arolwr yn defnyddio i marcio'ch gwaith chi. Pe bynnag opsiwn chi defnyddio, maen nhw'n defnyddio y taflenni yma. Nawr, yn syml, wrth gwrs mae yna gwahaniaeth rhwng band 5 a 6 a 4 a 3 gyda blaen, ond be fi eisiau gwneud nawr yw canolbwyntio ar band 6, dylwn pawb fod yn anelu am band 6. Dyma beth mae band 6 yn gweud. Eto, na i ddim darllen ei gyd, ond efallai na i darllen y darn sy'n llwyd ar y top. So, bydd nhw'n ystyried hyn pan bydd nhw'n edrych ar eich atebion chi. Mae'r ymateb yn canolbwyntio'n llawn ar yr union gysyniad allweddol yn y cwestiwn gosod, yn ymdrin â'r cyfnod gosod cyfan, gan ddadlau'n glir ac yn argyhoeddiadol ar y prif ddadleuon a dod yn farn, mae wyrren hedfan trwyddo drosto fi nawr, typical, a dod i farn a chyfiawnhau mewn traethawd eglur a chwbl gydlynol. Nawr, unwaith eto, eisiau symuleiddio hwnna. Eto, dyma i chi fel pan dwi'n dysgu yr uned yma, dyma beth dwi'n gweud i'n myfyrwyr i, dyma beth dwi eisiau gweld. A unwaith eto, dwi'n awgrymu os chi'n gwylio hwn yn fel y recordiad, falle bod yn werth rhoi pause i hwn, os chi'n cymryd llun o hwn. I fi, dyma'r falle 6 pwynt dwi'n gweud i'r disgyblion fi. Rili, mi eisiau chi rili sicrhau bod chi'n gwneud y pethau yma. Nawr, wrth gwrs, dwi ddim yn cynrychioli cybac. Mae gyda nhw pethau gwahanol, ond mae wedi gweithio'n dda i disgyblion fi yn y gorffennol a cael canlyniadau hynod o bositif. Felly, sicrhau bod chi'n trafod y cyfnod cyfan. Os mae'r cwestiwn yn gofyn am 1920au, 1940au, plis bydwch gael treithad sy'n canolbwyntio ar 1940au. Mae rhaid, jyst ddim rhaid chi dechrau y flwyddyn cyntaf a gorffen ar y flwyddyn ola sydd yn y cwestiwn, ond mae rhaid dangos cydbwysedd, balance, trafod y cyfnod cyfan yma. Canolbwyntio ar ffocws y cwestiwn ac ysgoi narratif. I fi, dyma un o top tips fi i disgyblion amser yr aroliad. Sa'r gwaith i chi wedi cerdded mas o'r aroliad, mae disgyblion gyda fi, dwi eisiau fod wedi wneud e, mae rhywun yn gofyn i fi, sut dath yr aroliad, a beth nes di ddweud, a chi'n meddwl yna'n, sa'n cofio beth wedes i, fe di wafflo gormod.
Chi dan pwysau, mae'n naturiol, chi'n studio rhywbeth, chi'n dysgu gymaint o wybodaeth am un peth, a mae jyst yn dod rhyw fath o yr un garall a meddwl, chi jyst yn taflu popeth lawr. Mae eisiau chi sicrhau bod chi'n ateb gofynion y cwestiwn, canolbwyntio ar ffocws. Yn drydydd, bod chi'n gwerthuso. Mae gwahanol ffordd i gwerthuso, ond pethau megis hir dymor, economaidd, dosbarth canol. So, gafodd hwn effaith pwysig iawn yn yr hir dymor. Gafodd hwn effaith mawr. Roedd hwn yn fethiant, ond beth am roedd hwn yn fethiant economaidd. Yn dangos fel sgiliau maen nhw'n gweud o ran gwerthuso. Dyfarniad, judgment. Roedd X yn allweddol. A plis beth o'ch poeni, mae dyfarniad yn gallu fod yn rhyw fath o chi'n wario bod pwynt rhywbeth ddim yn bwysig. Be dyn nhw ddim eisiau gweld yw, dwi wedi marco arholiadau yn y gorffennol, a ti'n gweld disgyblion yn gweud, roedd hwn yn allweddol, roedd hwn yn drobwynt, roedd hwn yn enfawr. Wel, dyw popeth yn gallu bod y prif reswm, dyw popeth yn gallu bod yn trobwynt. Felly mae angen i chi dangos, beth oedd y trobwynt fwyaf, beth oedd y ffactor mwyaf allweddol, beth oedd y methiant mwyaf neu lleiaf, a pam. Chi'n dangos y dyfarniad yna. Byddwch chi'n drefnus y sgiliau cyfathrebu da. Unwaith eto, byddwch chi'n synnu faint o disgyblion sydd ddim yn ysgrifennu mewn paragraffau. Hyd o pethau bach fel yna. Nawr, os ych chi yn gweld sillafu yn ychydig o broblem, sicrhewch bod chi'n sillafu'r geiriau allweddol yn gywir. A bod chi'n dangos dealltwriaeth cryf, ffeithiau manwl. Y siampl dwi'n defnyddio yw, mae disgyblion wir yn gofyn i fi, Sir, os rai fi dysgu blynyddoedd? Wel, yn syml, yr ateb yw ie. Am nifer o'r symau. O ran sicrhau bod chi yn trafod y cyfnod cyfan, so chi'n gwybod beth sydd wedi digwydd. Ond hefyd, mae cynnwys blwyddyn, cynnwys ffigwr mewn fan hyn a fyna, yn sicrhau bod chi'n dangos y lefel uchel yma dealltwriaeth. Daeth Hitler i rym ar y 10fed ar 20 o Ionawr 1933. Yn edrych fel daeth Hitler i rym. Chi'n dangos yma lefel uchel o ddealltwriaeth. Ond sicrhewch be bynnag chi'n rhoi lawr bod yn canolbwyntio a berthnasol i ffocws y cwestiwn. Plis byd o jyst rhoi rhywbeth lawr, os mae'n jyst dangos bod chi wedi dysgu rhywbeth. Mae rhaid ei fod yn berthnasol i'r cwestiwn. Felly, nes i sôn hwn wrthos diwetha, nes i sôn hwn llynedd. Dwi ddim yn credu dwi'n mynd i gweud rhywbeth sy'n mynd i cwrdd sioc i chi nawr, ond mae wedi cael ei profi bod disgyblion sydd yn adolygu trwy profi hyn, fel test themselves, yw'r disgyblion sydd yn tueddol o wneud yn well na rai sy'n darllen nodiadau yn unig. Mae yna le i wneud mapio meddwl, neu cardiau fflach, cant y cant cytuno, ond sicrhewch bod chi yn ymarfer hefyd. Ar hyd yn oed falle bod chi'n gwybod, does dim amser dy fi ysgrifennu ateb, dwi'n awgrymu myfyrwyr dy fi, mae beth am gwario 10 munud yn creu cynllun ar gyfer ateb de. Beth yw'r fel prif bwyntiau byddwch chi'n gweud i'r cwestiwn yma? Mae Cybac yn cynnig build an exam paper. Felly allwch chi fynd ar ei gwefan nhw, mae gyda y hen papurau, neu ydych chi build an exam paper, ble chi'n gallu creu eich papur aroliad sy'n mynd i helpu chi fel yna. Fi'n siŵr os chi'n gofyn i'ch athrawon chi, byddwn nhw'n gallu rhoi cyn papurau neu cwestiynau eitha tebyg i'r hyn byddwch chi'n cael mewn aroliad. Felly, please, newch e. Felly, beth ni'n mynd i wneud heddi yw edrych a sut i roi y sgiliau yma mewn i ateb. A dwi wedi creu cwestiwn fyny. Dyma chi, y dyn ei hun, Mr Oren, Donald Trump. A cyn bod rhaid chi'n meddwl yn gweud, dyn ni ddim yn astudio Donald Trump, ond ni ddim yn gwybod bod hwnna i gael, dyw hwn ddim yn pwnc mae lefel A Cybac yn cynnig. Okay? Ond dyn ni'n meddwl bod ffordd eitha teg bod fi ddim yn dewis un pwnc neu un opsiwn penodol. So'r cwestiwn, i ba raddau Donald Trump oedd yr arlywydd mwyaf llwyddiannus yn ystod y cyfnod 2000 a 2020.
Nawr, yn syth nawr, dyle bod chi'n meddwl am pa fath o bethau allech chi weid. I fi, byddwn ni'n edrych mewn ar y gwyrdd i ddechrau bant. I'n edrych ar blynyddoedd. Dyma pam mae gwybod blynyddoedd yn pwysig. Nawr, yn amlwg, byddwn ni'n gweud, wel, pwy oedd yr arlywyddion ystod y cyfnod yma? Dych chi Trump, Obama a Bush. So dyna'r tri arlywydd byddwn ni'n disgwyl gweld yn ateb fan hyn. Yn amlwg, sy'n rhaid chi trafod bob arlywydd. A wedyn, byddwn ni'n mynd lawr i fel, beth yw mwyaf llwyddiannus? A eich llwyddiannus yn economaeth, cymdeithasol, gwleidyddol, cyfyddol neu rhyngwladol yw hwn. Nawr, dwi wedi creu paragraff i chi. Fi'n mynd i ddangos y nawr. Cofiwch y cwestiwn sydd yn y bocs ar y top. Dyma chi ateb. Roedd Trump yn dda oherwydd wedi llwyddo i werthu'r perthynas rhyngwladol yr EDA gyda rai gwledydd. Llwyddodd Trump i ymweld â'r gwledydd nad oedd arlywyddion eraill wedi ymweld efo. Roedd polisi tramor Trump yn dangos ei fod yn arlywydd da. Nawr, hwn yn eitha syml fel ateb. Falle na i roi munud i chi. Beth ych chi'n meddwl yw allai gwendid fath ymateb? Ble chi'n gweld gall yr ateb yma cael ei ddatblygu? Chi'n gwylio fe y recordiau, byddwn ni'n jyst yn poso fe. Sut allech chi'n neud ateb yma well? Drychwch ar y cwestiwn. Nawr te, neu torri hwn lawr. Di hwn ddim yn reol, gan cybac. So, ond byddwn ni'n tynnu mas, wel, mae'r cwestiwn yn gofyn mwyaf llwyddiannus. A mae'n ateb mwyaf dda. Yn amlwg, chi ddim eisiau gweud llwyddiannus, mae'n rhywbeth da bod chi yn datblygu'r geirfa, ond yn syth byddwn ni'n gweud, well, come on, allith hwnna'n rhywbeth allech chi datblygu. Nawr, tybed ble arall allech chi gael datblygu? Wel, dwi'n mynd i dweud rai gwledydd fan hyn. Oedd wedi gwella perthynas gyda rai gwledydd. Pwy yw'r gwledydd yma? Sut oedd wedi gwneud hwn? Dyma be fi'n gweud o ran dangos y lefel yma o ddealltwriaeth, cynnwys ffeithiau manwl, dangos bod chi'n deall eich stwff chi. Sorry. Nawr rhywbeth arall byddwn ni yn nodi, wel, ydy hwn yn cael ei werthuso? A oes yna lefel o dyfarniad? Wel, dim rili yn dys e. Felly, dwi'n nawr yn dangos paragraff arall sut fyddwn ni yn datblygu yr ateb yma. Roedd Trump yn arlywydd llwyddiannus i raddau. Felly, dangos sut dwi yn dechrau gwerthuso y pwynt. Oherwydd wedi llwyddo i werthulla'r perthynas rhyngwladol America gyda rai gwledydd. A nawr dwi'n datblygu fe. Llwyddodd Trump i weld y gogledd Corea nad oedd yr arlywyddion eraill wedi ymweld efo, ac felly'n lleihau tensiwn y rhyfel niwclear yn bodoli. Mae'r polisi tramor Trump yn dangos ei fod yn arlywydd llwyddiannus. Nawr, dwi ddim di addasu hwnna yn anferthol, yn dwi? Dwi'n newidiadau bach, ond dwi'n bwrw ateb eitha syml i ateb llawer gwell gwneud newidiadau bach fel hyn. Feir yn ôl i'r cwestiwn, gwerthuso, dangos lefel uchel o ddealltwriaeth. Felly, dyn ni'n mynd i'r un peth nawr yn edrych ar yr ochr arall. Pam bod arlywydd Trump falle'n cael ei ystyried fel arlywydd aflwyddiannus. Felly, na i ddangos y paragraff i chi. A na i ofyn i chi, wel, sut ych chi'n meddwl allai'r ateb yn cael ei ddatblygu o ateb syml, sut allwn ni cael hwn lan i'r buzz ac i'r as. Yr un cwestiwn eto, i ba raddau mae Trump yn arlywydd mwy o llwyddiannus? Felly, hyn, roedd Trump yn fethiant oherwydd bod llawer o bobl yn colli swyddi tra oedd yn arlywydd. Mae'r llawer o diwydiannau yn dioddef llawer o ganlynu polisi Donald Trump. Yn ystod y cynnyrch ymgyrch Make America Great Again, fe wnaeth codi trethu uchel ar nwyddau tramor
mwyn gwneud nwyddau Americaidd yn ratach. Roedd hwn wedi gweithio i raddau, ond wnaeth Gleidydd Eric codi trethu'r nwyddau America. Felly, eto, na roi munud nawr, meddwl, sut allan ni ddatblygu'r ateb yma? Sut allan ni wneud yr ateb yma yn well? Nawr te, symudwn ni ymlaen. Felly, newidiadau bach bych chi'n gweld fan hyn sy'n gwbwrw hwn, felly yn amlwg dyw hwn ddim yn cwestiwn aroliad, felly mae'n anheg gweud i fi, ond dyma'r fath o ateb bydd yn syml isel. Ond bydd wneud newidiadau bach i'r paragraff yma yn bendant yn helpu bwrw i'r fath o prawddegau a fath o paragraffau bydd yn cyrraedd y bandiau 5 a 6, sef y graddau sydd angen i cael as yr aserynogs. Felly, yr ateb sydd ar top, sydd yn y bocs, a dyma sut ni wedi gwella fe. Roedd e yn fethiant, pa fath o fethiant? Oedd e'n fethiant economaidd. Oherwydd ei bod llawer o bobl yn colli swyddi tra yn Lywydd America. Enghraifft, yn rhoi tystiolaeth, dangos y lefel uchel o ddealltwriaeth. Roedd diweithdran 7.9 yn 2020 o gymharu gyda 4.5 cyn iddo ddod na'r Lywydd. So dangos, wel, dwi'n rhoi ffeithiau, dwi'n cefnogi'n farn ni. Roedd llawer o ddiwydiannau'n dioddef llawer o ganlyniad i polisi Donald Trump. Yn ystod yr ymgyrch Make America Great Again, fe wnaeth codi trethu uchel ar nwyddau tramor mwyn gwneud y nwyddau Americanaidd yn ratach. Roedd hwn yn gweithio i raddau yn y tymor byr. Nwch fe fi'n dangos, dwi'n mesur y pwynt. Ond gwnaeth Gleidydd Eric codi trethu ar nwyddau America yn yr hir dymor. O ganlyniad, methiant sylweddol economaidd yma, rhaid ystyried Trump fel methiant sylweddol. Felly, dangos y dyfarniad. Methiant sylweddol. Dwi'n bod yn gryf, yn hytrach gweud, mae fe'n dda, na, mae'n ddrwg. A byddwn ni'n fel, yn amlwg os oedd hwn yn ateb cyfan, bod ni'n gweud, dyma'r prif reswm ei fod yn fethiant. Mae y methiant economaidd yma yn llawer pwysicach na'r llwyddiant gwleidyddol rhyngwladol mae wedi cael. Dwi wedi dangos y lefel, dwi'n cael y ddadl yna. Triwch mynd mas o fel rhywbeth byddwch chi'n dysgu yn blwyddyn 9 tygau. Na, casgliad. Maen nhw moyn dadl. Felly, just i grynhoi, bod chi'n trafod y cyfnod cyfan. Nawr, os oedd hwn yn cwestiwn mawr, byddwn ni'n trafod yr arlywyddion eraill. Bod chi'n canolbwyntio'r ffocws y cwestiwn. Does ddim angen mynd lawr i llwybr, petai hwn yn cwestiwn, dwi'n meddwl bod Donald Trump yn twyllo'n golf. Dwi'n ddim yn berthnasol i'r cwestiwn, sy'n eisiau rhoi lawr. Bod chi'n gwerthuso'r hir dymor, economaidd, dosbarth canol. Yn amlwg, mae'n ddibynnol ar beth yw'r opsiwn chi'n astudio, pa fath o werthuso byddwch chi'n dod mewn na. Bod chi'n dangos y dyfarniad, a dim dwi'n gweud mae popeth yn bwysig. Mae yna pethau'n bwysicach nag eraill, a pam bod nhw yn. Bod chi'n drefnus, sgiliau cyfathrebu da. A bod chi'n dangos y dealltwriaeth cryf yma, cynnwys ffeithiau manwl, rhoi tystiolaeth i cefnogi'r barn, ond cofiwch, mae rai bod hwnna'n cysylltu gyda'r cwestiwn. A falle hwn yw'r, pan mae lot chi'n dechrau nawr, o sut fi fod cofio'r gymaint o wybodaeth yma. Sut ydym yn cofio gwybodaeth? Nawr llynedd, fe nes i sesiwn hwn, nes i astudio hwn tipyn yn yr ysgol, o ran sut i ni fel pobl yn cofio gwybodaeth. Nawr, un o'r pethau, a fi'n sori, dwi'n ddim yn mynd i fod yn sioc i chi, yr Ebbinghaus curve. Nawr, efallai bod chi'n gallu gweld hwn, ond beth mae Ebbinghaus yn gweud, sydd yn gwneud llawer o waith ar ymenydd a sut ni'n cofio, a mae fe yn profi y mwyaf aml dyn ni'n dynol i astudio pethau,
neu ymweld, neu ail ymweld y pethau, y mwyaf tebygol ni'n cofio pethau. A wedyn unwaith eto, y mwyaf dyn ni'n ymweld y pethau, y mwyaf dyn ni'n cofio pethau. Sioc horror. Ond mae'n wir. Falle bod chi'n cofio pryd mae penblwydd eich ffrind gorau chi, dim achos chi'n ffrind da, dim bod fi'n gweud bod chi'n ffrind gwael, ond chi'n cofio pryd mae penblwydd ffrind chi, achos mae'n rhywbeth chi'n trafod yn aml. Mae'n rhywbeth chi'n ail yn weld efo, chi'n gweld y mwy nag unwaith. So, fi'n gwybod dwi'n gweud ein disgyblion ni, a fi'n siŵr bod y thrawon chi'n gweud mae rhaid chi fynd nôl a adolygu, mae rhaid chi darllen eich nodiadau ar ôl gwersi. Okay, so please, peidiwch defnyddio jyst wedi, fi jyst yn mynd i astudio, achos fi jyst yn mynd mewn i gwersi a adolygu wythnos cyn yr aroliad. Ond mae'r gwyddoniaeth yn dangos dych chi ddim yn mynd i gofio hwnna. Nawr de, fi eisiau gwneud arbrawf gyda chi. Felly, fi eisiau rhoi muned nawr gyda y sleid yma. Nesaf. Fi eisiau edrych ar timer fi. Bant ni. Eisiau ni adael hwn yn fyny yn muned. Okay. Tybed faint o gwledydd yna chi cofio right now. So, os ni'n gofyn i chi ar notes yn eich ffôn chi, ar darn bapur, hyd yn oed ar lafar neu'n eich pen chi, tybed faint o'r gwledydd yna chi cofio right now. Gyna roi 20 eiliad i chi to cofio. Nawr, ar cyfartaledd, average, mae disgyblion yn cofio tua 6 i 7 o'r gwledydd yna. Sydd ddim yn ffôl. Felly, dyn ni'n mynd i wneud yr un peth eto, ond mae hwn yn chydig yn wahanol y tro nesaf. So, yr un dasg, ydych chi'n cael muned, tybed faint o'r ein allwch chi gofio. A peidiwch ysgrifennu nhw lawr na cym hun. Just... Deg eiliad. Nawr, tybed nawr, os yna rhoi 20 eiliad eto i chi, faint o'r gwledydd yma allwch chi gofio. Yn yr un beth eto, ar darn scrap, ar eich ffôn chi, gwyddwch nhw allan ar lafar os angen, ond faint o'r gwledydd yma allwch chi gofio. Nawr, ar gyfartaledd, y average, y tro yma, mae disgyblion yn tueddol o gael 9, sydd yn llawer fwy. Nawr, pam bod disgyblion yn gwneud yn well, dwi'n siŵr chi'n gweld y gwahaniaeth yw bod yna lluniau yn hwn hefyd. Nawr, y reswm bod hwn yn llawer fwy effeithiol, mae'n ymenydd ni
yn cofio pethau falle heb i ni sylweddoli, fe subconsciously. Mae fe'n storio gwybodaeth o ran lliwiau a lluniau. Os yn gwneud yr un peth eto a fi wedi newid lliwiau'r geiriau i raddau, bydd chi'n fwy debygol o cofio fwy eto. Fel yma yn ymenydd ni'n brains ni'n gweithio. Felly pan ni yn adolygu, dyna pam ni'n uwcholeuo, highlight o pethau. Dyna pam ni'n defnyddio cardiau fflach. Felly pan chi'n adolygu, un o'r pethau, falle bych chi ddim yn sylweddoli bod yn helpu chi, ond mae'r gwyddoniaeth meddwl yn profi, mae lluniau, mae lliwiau gwahanol yn helpu. Os ddim eisiau chi uwcholeuo popeth, neu mae fe'n mynd yn bach yn sili. Ond bod chi yn uwcholeuo'r geiriau pwysig, bod chi yn rhoi lluniau mewn, a heb chi sylweddoli, subconsciously, mae'ch ymenydd chi yn storio gwybodaeth. Dwi'n siŵr chi wedi gwneud y pethau tebyg yn arholiadau yn y gorffennol. Chi'n dechrau ysgrifennu pethau, mae pethau'n popo mewn eich meddwl chi. Pethau felly chi ddim meddwl bod chi'n gwybod, ond chi yn. Dyna sut mae yn ymenydd ni'n gweithio. Felly dyna pam mae yna mapiau meddwl gyda lluniau a lliwiau yn môr effeithiol o gofio gwybodaeth. Ond cofiwch beth nhw ddim eisiau yn eich aroliaeth, fel nes i sôn, bod chi ddim jyst yn taflu gwybodaeth lawr. Mae angen chi roi e lawr yn y ffordd cywir, ond mae angen cofio gwybodaeth dyddiadau enwau. A plis brwch poeni, dwi'n gweud hwn i myfyrwyr i, mae hwn yn edrych yn eitha da, person eitha dda, lot well na fi'n cael, beth bynnag. Ond chi ddim yn gwneud rhain i ddangos i'r athrawon neu dangos nhw i ffrindiau, cyn bellai bod chi'n hapus y deall nhw, sim ots beth yw'r lluniau, sim ots beth yw'r lliwiau. Okay, so please bydwch yn meddwl, mae'n fi'n mynd i edrych yn rybys, yma sketch a fi'n mynd i stick man ar gyfer hwn, does ddim ots, rowch e lawr i'ch helpu chi. Un o'r pethau arall sydd dwi'n gweld yn hynod o ddefnyddiol yw i creu llinellau amser. Wel pam, cofiwch, mae rhaid chi dangos y dadl, dangos y newid a pharhad yma. Pam bod rhywbeth yn bwysig? Sut mae hwn yn cysylltu gyda hwn? Mae hwn yn tasg dwi'n cael gyda'r disgyblion, a dwi'n gweithio nhw ar ôl astudio popeth, felly llinell amser, dwi'n troi wrapping paper chi'n gweld, fel chi'n cael yn Nadolig, dwi'n rolo fe allan, creu un llinell amser enfawr, a dwi'n gweithio nhw lliwio nhw, fel bod deddfe yn oren, bod digwydded hyn yn glas, bod fath hyn o pethau yn borffor. So dwi'n dangos fideo chi'n rili gyflym o siampl o rai mae'r disgyblion gyda fi'n gwneud. Weithio. Falle dydw ddim yn gweithio sy'n credu. Tria hwnna'r. Okay, off. Okay, so dim byd ffantastig, fancy, ond rhywbeth sy'n helpu'r disgybl yna. A just wrapping paper, rhyw pint o Poundland, a just i prosesu gwybodaeth. A mae'r disgybl yna gallu gweld, wel, mae hwn yn cysylltu gyda hwn. A heb hwn, mae hwn heb digwydd, felly mae hyn yn hynod o llwyddol. Mae'n helpu chi creu y ddadl yna. Felly, mae hwn yn rhywbeth really cool. Dim byd neud gyda hanes. Dwi'n dangos nhw'r disgyblion fi ambell waith jyst cyn adolygu brain games. Eto, mae jyst yn helpu chi, mae'n rhoi tasg rhoi 2-3 munud i chi ar YouTube, le mae'n helpu chi ddangos sut mae'ch ymenydd chi'n gweithio, a mae'n fel warm-ups. Fel bych chi'n neud ymarfer corff, os chi'n mynd allan i redeg marathon, chi yn twymo fyny, chi'n cynhesu fyny. Felly, dyna'r un syniad yw brain games. Just cael chi feddwl, tasgiau, rhywbeth i ddim wneud gyda hanes, ond 5 munud cyn adolygu, mae'n cael chi dechrau prosesu gwybodaeth. Nawr, dwi'n edrych ar amser. Okay. Beth arall, hoffwn i tynnu sylw chi yw, a mae rhain yn fab gan Cybac, mae yna arweiniad i'r aroliad, exam walkthroughs. Okay, os chi jyst yn googlo adnoddau Cybac, WJC resources, beth bynnag,
A yn amlwg wedyn, eisiau chi dewis fesul pwnc. Chi'n mynd hanes, chi'n mynd i cyfnod llwyddo 5. A wedyn, mae yna lot o bethau. A byddwch chi'n dangos sleid i chi'n mynd eiliad. Ond mae'r arweinau'r arolwyd yma yn ffantastig. Chi'n cael un o'r prif arolwr yn siarad chi trwyddo'r uned. Beth i wneud, beth maen nhw'n edrych amdano. Yn debyg iawn i fi wedi gwneud just nawr, ond mae jyst yn handi cael person arall yn cyflwyno gwybodaeth i chi a beth yw ystyr y gair yma ac ati. Dyma beth fi'n meddwl o ran adnoddau cybac. Os ewch chi ar adnoddau cybac, chi yn gallu gweld llawer o bethau. So, esiampl, dyna chi'r trefnydd gwybodaeth nes i sôn arno yn flaenorol ar dechrau'r gyflwyniad ymddiheuriadau. Dyma'r exam walkthroughs ar arweiniad i'r roliad dwi wedi sôn amdano. Ond hefyd, mae yna pethau ar gyfer bob fath o unedau. Nawr fi'n gwybod dyn ni'n canolbwyntio ar uned 4 heno, ond mae yna syniadau, clues ar gyfer uned 2, mae hwn yn canolbwyntio ar uned 3. Mae yna hyd yn oed tasgiau penodol ar gyfer eich opsiwn chi. So fydd yna pethau os chi'n neud yr Almaen wedyn eich gyfer i sôn hwnna tipyn. Mae yna tasgau, mae yna adnoddau adolygu eitha defnyddiol ar gwefan cybac. Felly, a dwi wir yn gweud, cybac sydd wedi gwneud nhw, y pobl sydd yn creu'r papur aroliad, pobl sy'n marcio'ch papur aroliad. Felly, mae'n syniad da iawn eich bod chi yn manteisio ar yr adnoddau sydd allan yna. Felly, closing remarks wrtho fi de, cyn i fi ofyn am unrhyw cwestiynau. Sicrhewch, a byddwn ni'n gweud, screenshotwch hwn, cymryd llun o fe, ewch trwyddo traethodau chi wedi gwneud a gofynnwch y cwestiwn yma, fel yr exam wrappers. Ydych chi yn trafod y cyfnod cyfan? Mae rhaid gwneud e. Felly, os edrychwn ni ar y siampl nathon ni ar Donald Trump, petai'r treithar yna dim ond yn canolbwyntio ar Donald Trump, byddwch chi yn colli marciau, achos mae'n gofyn chi 1995 yn y siampl yna. So mae rhaid chi sicrhau bod chi'n cynnwys, a dyna le fi'n gweud, mae llinellau amser yn handi iawn i adolygu. Ydych chi'n canolbwyntio ar ffocws y cwestiwn, osgoi narratif? Yn bersonol o brofiad, dyma le mae disgyblion sydd falle yn siomedig yn marcio nhw yn cwmpo lawr mwyaf. A bob blwyddyn, os mae disgybl falle yn siomedig gyda marc nhw, dyn ni'n cael y papur nôl o beth ath yn iawn, beth ath ddim yn iawn, a dyma un o'r pethau mawr ni'n gweld. Mae pobl yn adolygu pethau a maen nhw jyst yn rhyw fath o verbal diarrhea yn taflu popeth lawr i fel, mae hwn yn gywir, ond oedd e'n actually ateb y cwestiwn. Os mae'r cwestiwn yn gofyn i chi a oedd polisïau'r economaidd yn etuiad yn llwyddiannus, does ddim eisiau mynd sôn amdano y Holocaust. Mae pobl yn taflu gwybodaeth lawr. Dwi wedi dysgu'r ffaith yma, dwi'n rhoi o lawr. Canolbwyntio. Gwerthuso. Dyma le ni'n mynd lan falle yn y bandiau a'r sgiliau. Bod chi'n gwerthuso. Mae hwn yn effeithiol yn y hir dymor. Gath hwn effaith mawr ar y dosbarth canol. Mae hwn yn economaidd, gwleidyddol, yn gymdeithasol. Yn amlwg, pa fath o werthuso mae'n dibynol ar pa opsiwn chi'n gael beth yw'r cwestiwn. Mae rhaid dangos. Dyfarniad. Mae hwn yn sgil mawr yn dweud, ond chi'n dangos dyfarniad. Mae hyn yn bwysicach na hwn. Mae X llawer yn bwysig na Y. A mae hwnna'n sgil rili anodd, ond mae eisiau dod mewn i fe, bwrw'r bandiau uchaf yna. Bych chi'n drefnus gyda sgiliau cyfathrebu da. A falle bych chi'n syrch yn gweud, wel, Aled, fi'n stryglo gyda iaith fe, a mae hwnna'n iawn, okay? Pidwch poeni, dwi'n mynd i panic, ond setwch tags o creu paragraffs. Dewch chi'n synnu fan disgyfn sydd ddim yn. Bych chi'n sillafu geirfa allweddol yn gywir. A mynd o fan yna. Dyna pam mae, fel nes i sôn am sgiliau cyfathrebu, un o'r tasgau dwi awgrymu'r dechrau, bych chi'n creu geirfa. Yn sicrhau bych chi'n cael reina'n gywir. A wedyn cael ymlaen.
dealltwriaeth cryf. Okay, bod chi'n dod mewn, pidwch jyst gweud y basics, bod chi'n cefnogi eich gwybodaeth, y dadl gyda tystiolaeth. Tystiolaeth lefel uchel. Ond amlwg, mae'n rhaid bod yn canolbwyntio ar y cwestiwn. Felly, dim ond rhyw 4 munud a chydig sydd ni ar ôl. Felly, na i agor hwn fyny ar gyfer cwestiynau. Os falle... Mrs Bevan, os yna rhyw cwestiwn di bod? Na, dos mewn cwestiwn ar hyn o bryd. Felly ni'n rhoi chydig o funudau rhag ofn bod rhywun eisiau sgwennu cwestiwn. Tra bod ni'n aros am hwnna de, jyst tynnu sylw chi unwaith eto i'r wefan yma, gan cybac, yn amlwg o'n y sesiwn carlam, ond byddwn ni wir yn awgrymu bod chi yn defnyddio hwn. Mae gen fe lot o bethau hynod ddefnyddiol, a maen nhw'n diweddaru fe, update fe gyda adnoddau newydd, adnoddau i helpu chi. Maen nhw'n adnoddau allwch chi gwneud yn eich amser hunain, yn hytrach na wneud nhw'n dosbarth, os mae'n edrych synwyr. Rhyw fath o blended learning, self-learning, fath bethau. So, bendant yn awgrymu bod chi yn mynd ôl a edrych ar hwnna. Felly, Miss, os yna cwestiwn di dod llwyddo? Nagos, ond sy'n ni'n argymell i fy'n ysgyblu ni yn bendant i ddefnyddio y cyngor nes di rhoi yn y cyflwyniad. Felly, mynd nôl at cyn atebion, chi wedi sgwennu yn eich llyfrau, a defnyddio'r cyngor, sut chi wella eich atebion gyda'r holl gyngor yn y cyflwyniad. Felly, diolch yn fawr am ymuno, a os na bod cwestiynau. Felly, jyst i atgoffa chi, wythnos nesaf, fyddwn ni yn canolbwyntio ar uned 3, sef yr unedau chi yn gwneud am 100 blwyddyn. A felly, Mrs Bevan bydd yn gwneud hwnna. Felly, diolch yn fawr iawn i chi am ymuno, a pob lwc gyda aroliadau yn uned 4. Ewch amdani.